Neges heddwch ac ewyllys da gan bobl ifanc Cymru 2020. Stopio'r cloc ac ail ddechrau. Annog bobl y byd. Rŷn ni'n gwario ddiangen. Ry'n ni'n gwastraffu'n ddiangen. Rydyn ni'n teithio ddiangen. Annog ieuenctid y byd. Nawr yw'r amser i ddiolch. Diolch i'r rheini ar y reng flaen sydd wedi ein helpu i gario ymlaen. A gyda'n gilydd gallwn greu dyfodol gwell. Dyfodol o edrych ar ôl ein hunain ac o eraill. Dyfodol o gofio am y llai ffodus yn ein cymunedau. Dyfodol o ofalu am y blaned. Gweithredwch. Annwyl arweinwyr y byd. Mae'r coronafeirws wedi stopio'r cloc. Gwrandewch ar y pobl ifanc o Gymru a'r byd sefyll gyda'n gilydd. Gweithredwch drwy gymryd cyfrifoldeb dros ein dyfodol ni. Mae'r byd wedi deffro. Nawr, deffrwch chi!